A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tamim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, segala puja dan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Allah masih berkenan kita menjadi tetamu istimewa di tempat istimewa, di bulan istimewa, dan bersama-sama orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita menjadi istimewa sebab kita menjunjung sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menegakkan solat fardu 5 waktu secara berjemaah. Lebih-lebih lagi di bulan yang istimewa, bulan yang mulia, di separuh yang penggal yang ketiga, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak balik dari masjid, walaupun rumah baginda di dalam masjid ataupun di dalam Masjid Nabawi itu adalah rumah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kan ketika baginda kena beriktikaf tak balik-balik, tetapi karena masjid dengan rumah baginda adalah bersebelahan ataupun rumah baginda dalam masjid. Sehingga Sina Aisyah dalam rumah Rasulullah hanya masukkan kepala untuk minta sikatkan rambut baginda kepada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. Ini di 10 terakhir di bulan suci Ramadan. Jadi mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghidupkan. Maka dengan bahasa daripada para ulama, kalau kita dah berhasil merawat pokok daripada awal kita tanam, dia berbuah, maka buah daripada 20 hari yang pertama adalah di 10 hari yang terakhir, asyrul awakhir daripada bulan suci Ramadan. Maka mudah-mudahan kita dapat memetik hikmah. Hikmahnya adalah kita tidak berkurang semangat kita untuk terus mengisi, untuk berjuang di dalam bulan suci Ramadan ini, sehinggalah sampai Ramadan berakhir dan meninggalkan kita dalam keadaan kita telah diampunkan, telah diampuni dosa-dosa kita, diterima segala amal ibadat kita, dan Ramadan mengucapkan selamat tinggal, nanti tahun depan insya-Allah kita berjumpa kembali. Kamu telah diampuni oleh Allah dan mudah-mudahan tahun depan kita boleh berjumpa lagi. Ini perpisahan, ini ucapan daripada bulan suci Ramadan, manakala umat Islam yang melaksanakan ibadah suci di bulan suci Ramadan betul-betul sampai ujung. Maka perlu kita mengingatkan tuan-tuan dan rahmati Allah Subhanahu wa taala, karena fenomena yang berlaku di antara kita di mana umat Islam itu adalah kalau dah masuk daripada 10 terakhir dah mula kita longgar, tak berapa lagi menjaga apa-apa amanah daripada Ramadan. Kita dah sibukkan diri kita dengan mencari untuk kita keperluan berhari raya dan seumpamanya. Okey, itu untuk mereka-mereka yang mungkin tidak mengetahui arti Ramadan yang sebenar. Tapi bagi kita yang ada ikut majlis ta'lim, majlis ilmu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita kefahaman sehingga kita tidak mensia-siakan saat-saat yang istimewa di bulan istimewa daripada hari-hari yang istimewa di bulan suci Ramadan. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Mudah-mudahan Allah memberikan kekuatan, kesihatan, keafiatan, taufik dan hidayah kepada kita, sehingga dalam mengisi bulan suci Ramadan ini betul-betul kita mengisi seperti apa yang diberikan kepada kita panduannya, tunjuk ajarnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah salat subuh yang dikasihi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di sini ucapan mungkin daripada bab terakhir daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sebab di sini dah ada cerita tentang kematian. Kata Sayyidina Ibn Sa'ad dan tokoh-tokoh lain mengeluarkan cerita riwayat daripada Sayyidina Aisyah yang berkata, apabila Abu Bakar semakin tenat penyakitnya, aku pun dendangkan serangkap madah berikut. Ini kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha. Demi usiaku, apa itu kaya, dapat menyelamat diri remaja, bila nazak mencengkam jiwa, bernapas pun terasa sesak di dada. Seolah-olah kalimat yang disampaikan oleh Abu Bakar, yang diceritakan oleh Sayyidina Aisyah, ini adalah memberikan pahaman kepada kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada satu kitab, yang kitab itu kalau kita nak menjadi orang yang mempunyai persiapan lebih dalam urusan agama, untuk persiapan di mana tempat penantian kita, katakan kita hidup di dunia ini adalah 60 tahun ikut umur kebanyakan. 70 tahun, alhamdulillah ramai yang berumur 70 tahun. Kita ambil saja 100 tahun. 100 tahun umur manusia hidup di atas dunia. Itu sangat sedikit berbanding keberadaan kita nanti di alam barzah. Maka itu kenapa dalam doa biasa itu doa dalam tahiyat akhir itu, kita minta kepada Allah, kita berlindung kepada Allah daripada api neraka. Kita berlindung kepada Allah daripada fitnah kubur. Kemudian fitnah dunia. Yang terakhir itu adalah fitnah dajjal. 4 perkara yang Nabi ajar kita berlindung. Sebenarnya kalau ikutkan fitnah dajjal ini, sebesar-besar fitnah selepas siksa api neraka. Siksa kubur mungkin ringan. Fitnah dunia itu ringan. Tapi kenapa fitnah dajjal itu letak di ujung? Sedangkan dia itu dahsyat. Tidak ada seorang nabi pun yang Allah Ta'ala utus, melainkan mereka baginda-baginda menceritakan, menghabarkan kepada umatnya tentang dahsyatnya fitnah dajjal. Tetapi di dalam doa kita, dalam tahiyat akhir yang kalau kita bacalah, kalau kita hafal, kita minta perlindungan daripada api neraka. Kita minta perlindungan daripada fitnah kubur, perlindungan daripada dunia, dan yang terakhir ada fitnah dajjal. Sebab tak semua orang menemui. Kita mungkin tidak. Kita tidak akan menemukan atau menemui masa di mana dajjal itu turun. Bukan maaf turun. Kalau Nabi Allah Isa itu turun bahasanya, tapi dajjal itu muncul. Kenapa turun? Karena Nabi Allah Isa ikut pandangan jumhur ulama diangkat oleh Allah. Sementara dajjal dia dah lama dah. Dia dah lahir tetapi masih dibelenggu di satu tempat yang hanya Allah yang mengetahuinya. Zaman Rasulullah ketika ditanya, seorang sahabat yang tuan-tuan pun tahu cerita itu, diceritakan oleh Ustaz Wadi Anwar,
Tu dengan detail beliau ceritakan. Yang kita nak sebutkan di situ, apa pertanyaan Dajjal? Kalian dari mana? Daripada negeri, sebuah negeri. Kata Dajjal, ada pokok korma, ada. Sungai Tiberias, itu macam mana? Oh, air masih banyak. Nabi terakhir dah diutus, sudah. Apa kata Dajjal? Berarti dah dekat masanya. Itu saja gambaran daripada dekatnya Dajjal akan muncul. Tapi kita dah 1443 tahun sampai hari ini. Alhamdulillah, Allah tidak uji kita dengan ujian Dajjal laknatullah alaih. Tidak ada seseorang yang mengatakan saya kuat, saya mampu untuk mengalahkan Dajjal. Ternyata dah jadi pengikutnya. Karena begitu Allah berikan istidraj kepada Dajjal. Apa yang dia nak, yang gersang jadi hijau, kemarau jadi tak kemarau. Apa yang dia nak Allah bagi. Tetapi tuan-tuan, perlu kita kata, insya-Allah kita tidak akan menemuinya. Kenapa? Kuncinya, kalau kita boleh katakan, kitalah kuncinya. Alhamdulillah. Maka itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau seandainya kita mengatakan, maka tu nanti ketika hari Dajjal turun, Nabi suruh ikat para kaum wanita. Ikat di rumah. Karena mereka adalah akan menjadi mangsa utama oleh Dajjal laknatullah alaih untuk dijerumuskan. Sehingga Nabi suruh, kalau masanya Dajjal turun, ikat wanita-wanita kalian di rumah. Jangan bagi keluar. Dikatakan bahkan para ulama pun saat itu katakan, saya kuat, saya mampu nak mengalahkan Dajjal. Tidak ada orang yang mampu. Hanya Nabi Allah Isa saja. Nabi yang sebut. Dajjal tidak akan dapat dikalahkan oleh sesiapa pun. Kata Nabi Muhammad SAW, kalau saya ada, kata Nabi, kalau saya hidup saat itu Dajjal muncul, saya yang akan bunuh Dajjal. Tapi Nabi Allah Isa yang akan bunuh Dajjal. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kenapa fitnah Dajjal diletak di hujung daripada doa tersebut? Yang perlu kita minta perlindungan adalah siksa api neraka, kemudian siksa kubur. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya sebutkan tadi, kalau kita nak membaca bagaimana ataupun macam mana tentang cerita yang terkait dengan alam barzah, itu baca kitab Ar-Ruh. Kitab Ar-Ruh lil Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi, murid daripada Imam Ibnu Taimiyah. Dah ada terjemahan dah. Kalau kita cari itu, kita baca betul-betul. Ternyata tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa-apa yang kita buat di dunia ini, mohon maaf dengan bahasa yang paling mudah dan simple saya nak sebutkan. Sahabat-sahabat kita sering menyalahkan kita. Kalian ni, bahasa mereka tu, ikut ajaran pelipur lara, mimpi-mimpi. Kalian ini terikut-ikut ajaran mimpi dan semua. Pendek kata, mereka menyalahkan kita. Kalau kita nak jawab, nak balas, tak perlu nak salahkan kami, tuan. Baca kitab Ar-Ruh. Kitab Ar-Ruh ini ditulis oleh murid Imam Ibnu Taimiyah, oleh Imam Ibnul Qayyim. Detail diceritakan, tuan-tuan. Apa yang kat situ? Siapa Imam Ibnul Qayyim? Supaya mungkin sebagai sedikit maklumat untuk kita. Kita tahu Imam Ibnu Taimiyah, kita tahu Imam Ibnul Qayyim, itu ulama. Imam Ibnu Taimiyah Syekhul Islam rahimahullahu ta'ala. Murid beliau Imam Ibnul Qayyim itu ulama besar mazhab Hambali, yang menjadi rujukan sahabat-sahabat kita yang sering menyalahkan kita. Di situ diceritakan
Apa salah satu di antara cerita yang disebutkan di dalam cerita tersebut tentang mimpi? Kan? Kalau nak salahkan kita, kalian ni adalah ajaran dibuai-buai oleh mimpi. Jangan cakap macam tu. Baca. Kalau katakan kitab Imam Ibnul Qayyim ini tak betul, murid hebat, murid paling hebat daripada murid Imam Ibnu Taimiyah. Dalam kisah itu diceritakan selepas hampir 1 tahun, hampir 1 tahun kewafatan Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ketika beliau menjadi khalifah kurang lebih 10 tahun selepas kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq dalam 2 tahun setengah. Dalam pemerintahan Sayyidina Umar Ibnul Khattab begitu subur, begitu makmur dalam kekhalifahan beliau. Anak-anak yang lahir dah ada peruntukan. Setiap anak yang lahir. Sebab pernah seorang wanita menangis, mengeluh. Ketika ditanya, wahai ibu, kenapa? Makanan kurang, tak cukup, anak saya menangis. Khalifah, kerajaan, pemerintah bagi peruntukan, tapi hanya untuk saya saja, tak cukup untuk anak. Didengar oleh Sayyidina Umar Ibn Khattab, beliau isytiharkan setiap anak yang lahir sampailah dia mampu untuk bekerja, ada peruntukan daripada pemerintah. Itu Sayyidina Umar Ibn Khattab. Pemerintahan yang begitu adil sehingga pada saat itu diceritakan bahawa orang yang memberikan, yang nak mengimpakkan harta, impak sedekah, tak ada yang boleh, tak ada yang nak menerima. Kenapa? Orang yang katakan saya datang, tok, assalamualaikum, waalaikumsalam, tolong terimakan zakat daripada harta saya. Oh, minta maaf, saya pun dah sehari berhari-hari saya cari orang untuk menerima zakat saya, tak ada yang mau terima, semua dalam keadaan makmur. Seperti itu Sayyidina Umar punya kekhalifahan. Seekor anak kambing mati di tasik, beliau menangis, merasa bahwa beliau berdosa, bersalah. Ketika disebut dikatakan oleh Aslam, pengawal beliau, tuan khalifah, tuan Amirul Mukminin, tak perlulah menangis, tak perlulah risau. Setakat anak kambing je kot. Kenapa tuan risau? Kata Sayyidina Umar Ibn Khattab, macam mana tidak risau saya? Dia mati dalam masa pemerintahan. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, hidup makmur sampai orang yang tak ada orang yang nak menerima zakat, semua dah cukup. Meninggal dunia, wafat Sayyidina Umar Ibn Khattab. Sayyidina Al-Abbas teringin untuk melihat, bertemu dengan sahabat Umar Ibn Khattab. Karena para ulama dahulu, sahabat-sahabat dulu, mimpi yang mereka mimpikan itu adalah petunjuk daripada Allah. Maka dalam kitab Ar-Ruh itu betul-betul, ya Allah, saya baca kitab tersebut, kebetulan didaurahkan, ya Allah. Maka tu tuan-tuan, sila cari kita supaya kita sedar betapa berharganya apa yang kita buat sekarang di atas dunia. Setelah 1 tahun, hampir 1 tahun, dekat-dekat 12 bulan, Al-Abbas tiap-tiap malam berdoa kepada Allah, ya Allah, pertemukan saya dengan Umar dalam mimpi. Sebab mereka sahabat, para ulama itu ketika hidup, misal contoh ni, kita hidup, tuan kenal saya pun kenal tuan secara, ya kenal sering kita berjumpa. Saya pesan, nanti kalau katakan dengan Haji, Tuan Haji Idris Haji, nanti kalau dia salah satu di antara kita meninggal, ini para ulama, tolong nanti salah satu di antara kita yang meninggal, salah satu di antara kita hidup, tolong
kita berjumpa dalam mimpi. Mimpikan saya. Para ulama seperti itu nak tahu keadaan, macam mana keadaan di sana. Jadi setelah 1 tahun, hampir 1 tahun, bermimpi Al-Abbas ibnu Abdul Muttalib. Kata Al-Abbas, wahai Tuan Khalifah Amirul Mukminin, macam mana keadaan Tuan di alam sana? Apa kata Sayyidina Umar ibnu Khattab? Ya Ammi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai pakcik Rasulullah, baru saja saya selesai dipertanggungjawabkan tentang apa yang sejak daripada saya meninggal dipertanggungjawabkan, baru saja selesai. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau kita melihat merujuk kepada pemerintahan Khalifah Amirul Mukminin Umar ibn Khattab, mohon maaf dengan bahasa, sering para ulama kita sebut, untuk pakaian anak pun beliau tak, masa bahasa tak mewah. Pemerintahan Sayyidina Umar ibn Khattab pun sama seperti pemerintahan zaman Khalifah Umar ibn Abdul Aziz. Beliau ada cicit kepada Sayyidina Umar ibn Khattab. Sampai dikatakan saudara beliau Maslamah, nama saudara ipar, sebab Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz punya istri Fatimah. Fatimah ini adik-beradik dengan Maslamah. Maslamah ini berarti adik ipar kepada Amirul Mukminin, sampai beliau meminta Fatimah, cobalah bagi baju yang layak kepada Amirul Mukminin Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Kata Sina Sayyidatuna Fatimah, kebetulan nama istri Sayyidina Umar Abdul Aziz juga Fatimah. Kata beliau menjawab kepada Maslamah, itu baju satu-satunya yang dimiliki oleh Tuan Amirul Mukminin, tak ada baju lain. Itu menjadi khalifah, tuan-tuan. Kisnya sama dengan Sayyidina Umar bin Khattab, dimimpikan oleh sahabat beliau ketika setelah beliau wafat pun dengan bahasa yang sama, baru selesai, hampir 1 tahun baru selesai diperhitungkan, ditanya detail tentang macam-macam, padahal beliau subhanallah, kalau ada orang yang miskin, ternyata beliau adalah nombor 1 yang miskin dan fakir di antara rakyat. Tapi rakyat itu makmur, sampai hewan, serigala dan kambing itu sama-sama bermain ketika pemerintahan Khalifah Umar bin Abdul Aziz, sama dengan pemerintahan Umar bin Ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, yang saya Al-Fakih nak kongsikan di sini adalah begitu adilnya, begitu hebatnya Sayyidina Umar Ibn Khattab. Siapa yang tidak kenal, Nabi sebutkan Umar adalah orang yang lidahnya itu dipandu oleh wahyu. Setiap apa cadangan Sayyidina Umar, mesti Allah iktiraf dan turun wahyu, ayat Allah membenarkan cadangan Sayyidina Umar ibn Khattab. Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu taala anhu ketika hendak menjadi khalifah, kan setelah wafat Abu Bakar As-Siddiq itu syura, majlis musyawarah untuk menentukan khalifah. Gerun para sahabat, wah, kalau Umar jadi khalifah habislah kita. Kita ingat kisah ketika 2 orang lelaki. 2 orang lelaki dia minta keadilan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang masalah persengketa tanah. Entah macam mana mereka setelah diputuskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka tak puas hati. Mereka rasa macam tak adil keputusan Rasulullah. Datang jumpa Abu Bakar As-Siddiq.
Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq kena melihat mereka tak puas hati, kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq nak minta keadilan. Macam mana ni Rasulullah yang putuskan? Mereka tak dapat keadilan. Menurut mereka tak dapat keadilan daripada Abu Bakar As-Siddiq. Jom kalau macam tu kita datang jumpa Umar. Mereka pergilah jumpa Sayyidina Umar Ibn Khattab. Serta ucapkan salam. Kemudian tanya, apa hajat datang ke sini? Mereka katakan, kami ni dapat keputusan daripada Rasulullah tapi agaknya tak adil. Coba bagi cadangan pada kami, wahai Umar, apa yang kami kena buat tentang keputusan Rasulullah? Oh, macam tu. Tunggu kejap. Tunggu sini. Masuk ke dalam bawa pedang. Sayyidina Umar keluar bawa pedang. Terhunus pula pedang. Oh, macam tu Kemudian kan mereka berdiri. Mereka tak sangka. Ingatkan nak ambil surat kan, nak apa ke, pokoknya ambil keluar pedang. Terus dihayun pedang, wang, terpenggal kepala satu lelaki, menggelinding kepala. Yang satu kita nak dihayun, dia sempat lari, tapi tempatnya goreslah, lari jumpa Rasulullah SAW, mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, Umar bunuh kawan saya. Rasulullah pun tak nak dapat berita hoax yang tak tahu, tak tabayun, kena tabayun, klarifikasi, apa cerita? Umar, betulkah kamu bunuh? Betul Rasulullah. Macam mana saya tak bunuh dia? Allah sebutkan dalam Al-Quran. Ketika mereka mendapat keputusan daripada baginda, mereka merasa itu tidak adil, mereka merasa tak puas hati, bukankah itu ada satu kekafiran? Rasulullah pun diam, membenarkan ayat yang membenarkan perbuatan Sayyidina Umar bin Khattab. Setelah wafat Abu Bakar As-Siddiq, Rasulullah wafat, kemudian naik Bakar Siddiq menjadi khalifah, kemudian khalifah Sayyidina Umar bin Khattab. Siapa yang tak takut? Sayyidina Umar, kalau ada orang yang buat masalah saja di hadapan Rasulullah, di hadapan Rasulullah, simple. Rasulullah, biarkan saya penggal batang leher ni. Simple. Garang. Istri-istri Rasulullah SAW di hadapan Rasulullah, ya, manusia, sifat manusia, bercerita, ketawa ketiwi, biasa. Di hadapan Rasulullah, Rasulullah pun relax. Tapi manakala Sayyidina Umar lewat lalu lari bertempiar menyuruh. Apa kata Sayyidina Umar? Wahai orang-orang menjadi musuh untuk dirinya, di hadapan Rasulullah kalian berani mengangkat suara, tapi mana aku lalu kalian senyap. Ada yang berani menjawab. Sayyidina Aisyah menjawab, macam mana kami tak lari? Kamu tu kasar, kamu tu Setelah Abu Bakar As-Siddiq wafat, Sayyidina Umar menjadi khalifah. Kata para sahabat, kalau Umar jadi khalifah, mereka tahu, oh, salah pancung, salah penggal leher. Ternyata setelah Sayyidina Umar menjadi khalifah, beliau adalah orang yang paling lembut dengan rakyat. Maka tu beliau sangat dicintai. Maka tu di antara fadilah Sayyidina Umar bin Khattab itu sebagai pintu fitnah. Selama Sayyidina Umar hidup pada masa itu, tak ada orang berani untuk membuat kekacauan, memfitnah ataupun membuat masalah dalam umat Islam. Tapi manakala pintu itu telah telah wafat Sayyidina Umar, pintu itu terbuka. Semenjak itulah terbunuhnya Sayyidina Umar, termasuk oleh Ibnu Muljam Al-Majusi, kemudian terbunuh Sayyidina Utsman, kemudian juga peperangan antara Sayyidina Ali dan kubu Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha. Okey, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita nak kongsikan, walaupun hari ini adalah kitab Tarikhul Khulafa, tapi kita nak kongsikan supaya kita boleh mengambil peluang dan masa yang Allah bagi kepada kita. Seorang lelaki telah lama meninggal dunia. Ini dalam kitab Ar-Ruh juga, dalam kitab Ar-Ruh disebutkan. Ketika beliau meninggal dunia, kemudian setiap hari setelah kewafatan itu, anak datang menziarahi, bacakan ini, hadiahkan.
Setelah beberapa lama, dalam mimpi ayah tadi tu, si anak tadi bertemu dengan ayahnya. Kata ayah, kata si anak kepada, apa kabar ayah? Saya mendapatkan anugerah Allah yang begitu besar. Anugerah Allah, dia anugerahkan istana. Ada seorang pakcik itu, beliau punya tugas itu 7 tahun menjadi Bilal, kemudian melaksanakan itu kifayah. Beliau bercerita, ini cerita nyata yang beliau tulis itu selama menangani mayat-mayat yang macam-macam yang dikuburkan, kata beliau. Maka beliau pesankan, dia cerita pada saya, Ustaz, kalau orang ahli masjid, kata beliau, ahli masjid artinya yang suka datang, artinya solatlah. Ya Allah Ustaz, mudah. Walaupun dah meninggal, wafat 1 hari ke, dah berjam-jam, untuk nak qiyamkan, nak lemaskan, itu mudah Ustaz. Ada dia kata, satu, tak kenapa tangan tu dah keras. Dia boleh ceritakan untuk iktibar, kita mengambil iktibar. Jadi tangan dia macam ni, terbaring, tapi tangan kat macam ni. Dijemput seperti biasa. Beliau imam, beliau Bilal untuk kifayah. Kadang-kadang malam pukul 2, pukul 3 dijemput datang untuk menguruskan jenazah. Jadi kata beliau, pernah satu kali Ustaz, ketika menguruskan jenazah, tangan orang tu macam ni, meninggal baru dalam 1 jam. Kemudian saya nak qiyamkan, tak boleh, keras. Jadi saya, kata beliau, biasa kalau ada orang yang meninggal, saya akan jumpa dengan keluarganya. Ini siapa yang meninggal, apa pekerjaannya, ataupun apa. Jadi senang saya nak urus kalau ada apa-apa, kata beliau. Okey. Kemudian setelah saya mandikan, nak qiyamkan, sampai selesai memandikan, tangan tu tak boleh, tangan tu terbuka. Akhirnya, kelah macam tu, tak apalah, kita bungkus saja, kita kuburkan. Anak tak puas hati, Ustaz, kenapa tangan ayah saya dibiarkan macam tu, kenapa tak diqiyamkan? Mohon maaf, Tuan tengok sendiri kan, tak boleh. Kerana kalau kita nak paksakan, tentu akan menyakiti si mayat. Ketika mayat dimandikan, jangan kata kita nak tekan macam tu, disentuh saja, dia menjerit, mengutuk mayat itu, membahas dengan bahasa itu, disumpahinya. Kalau kita kasar, mandikan mayat, mohon maaf, tembak dengan air, maka itu tak boleh. Maka itu mandikan guna kain, jiru slow-slow dengan air, gosok lembut-lembut, bukan kasar-kasar. Semayat itu berkata, wahai orang balai bahasa kita tu, bertuah kamu, tak tahukah aku ni dah sakit lebam, kenapa kasar macam tu? Beliau tahu. Jadi kata beliau, macam mana nak buat? Kalau awak rasa nak buat, silakan. Kalau dipaksakan untuk qiyam, tak boleh. Kata beliau, okey, kalau macam tu, coba ceritakan. Ceritakan apa yang terjadi dengan ayah awak. Bahasa mudahnya, ya, saya tahu Ustaz, ayah saya memang tak berapa menjadi orang yang menunaikan solat. Waliyahzubillah. Maka itu gambaran daripada luar biasa. Ini betul-betul cerita yang sahih. Kod-kod agaknya kalau ada tu pemastika, ada dulu novel kecil, buku kecil mastika. Mungkin kalau jumpa dan beliau ditulis detail. Luar biasa tuan-tuan rahimakumullah. Banyak pengalaman yang orang yang, mohon maaf dengan bahasa, mungkin ada apa-apa tu memang beliau rasakan sendiri. Maka tu kata beliau, mana tahu, saya alhamdulillah setakat ni tahu teori tapi tak pernah nak buat. Kata beliau, selepas, bayangkan pukul 3 dijemput datang untuk memandikan, terasa bulu badan tu berdiri. Naik kereta tu seperti ada orang ikut.
kata beliau, kalau saya balik rumah masalah ni. Maka kata beliau, ajam kita turun, naik, singgah dekat kedai mamak. Kebetulan kedai buka. Okey, turun. Kata beliau, okey, setakat sini je kamu, jangan ikut. Jangan, kata beliau. Lepas tu alhamdulillah balik rumah dalam keadaan biasa. Dia dah biasa mengalami hal-hal seperti itu. Maka tuan-tuan rahimah, betul apa yang disebutkan dalam kitab Ar-Ruh itu seperti apa yang beliau ceritakan. Ternyata satu daripada, mohon maaf, kita ada kuburan, pekuburan kaum muslimin. Ingat kisah Syekh Ramadan Al-Buti. Ini kisah yang diceritakan oleh anak beliau, iaitu Syekh Taufik Al-Buti. Setelah wafat Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, itu ada satu ruangan, satu kawasan tempat di samping daripada makam Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, itu tempat kosong, cukup untuk satu orang. Setelah meninggal, setelah wafat Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, sampai berapa abad, tiap ulama, tiap pemimpin nak berkubur bersampingan dengan Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Kenapa? Dalam kitab Ar-Ruh diceritakan bahawa sebagaimana terganggunya kita dengan orang yang kita duduk di dunia, dengan orang yang bising, macam tu juga terganggu ketika kita meninggal dunia, dikubur di samping orang-orang yang tak kena dalam kehidupan ni. Maka mohon tuan-tuan, ya, sama-sama kita ingat. Kita ingat bahawa benda yang kita dengan alam kematian kita ini ternyata masih ada kaitan, ada ketersambungan. Orang-orang yang masih hidup ni punya kesempatan untuk menghadiahkan. Niatkan saja setelah kita baca Quran, kita niatkan untuk arwah kaum muslimin di mana mereka berada. Maka Allah akan takdirkan nanti setelah kita wafat pun kita akan mendapatkan hal yang sama. Setelah berabad-abad kan Sultan Salahuddin Ayyubi meninggal, wafat. Ternyata tempat itu setiap pemimpin nak dikuburkan, para ulama katakan tak boleh. Kalian tak boleh. Dikatakan ternyata setelah sampai syahidnya Syekh Said Ramadan Al-Buti, seorang ulama bermimpi mengatakan dah datang dah orang yang layak untuk berkubur di samping makam Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Bayangkan tuan-tuan, tak ada ulama ke zaman dulu semenjak daripada Sultan Salahuddin Al-Ayyubi sehingga sampai Profesor Said Ramadan Al-Buti yang dibom ketika tengah mengajar. Bom meletup, beliau tak mati. Datang orang untuk tembak beliau tengah mengajar di masjid beliau. Maka tuan-tuan rahimakumullah, yang saya nak sampaikan di sini adalah mudah-mudahan apapun yang kita buat di dunia ini, bahawa kita hidup lama manapun di dunia, tetap itu sedikit berbanding penantian kita di alam barzakh. Solat yang kita laksanakan hanya 2 rakaat. Bahkan dikatakan kalau seseorang ketika dia dah sampai ke alam barzakh, sampai saja ke alam barzakh, kalau orang itu baik, maka kubur akan diminta oleh Allah untuk melebar, meluas. Tetapi manakala orang itu na'udzubillah min dzalik, maka kubur akan menghimpit dia sampai berbunyi tulang belulang. Dijepit oleh kubur. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita nakkan ketika kita hidup di dunia ini adalah benda yang kita buat adalah benda yang mendatangkan ridha Allah, walaupun kalimat sumpama subhanallah. Kalimat yang kita sebutkan, kita kirimkan misalkan kepada arwah pulang misalnya buat tahlil, itu Allah akan datangkan hadiah. Hadiah itu sebesar gunung cahaya yang menerangi kubur orang-orang yang dah meninggal dunia.
Itu yang saya pelik sampai hari ini. Takkan mereka tak baca kitab Ar-Ruh? Sehingga mereka mengatakan, kalian baca kirim pahala, tahlil dan sumpama tak sampai bidah sesat. Dan saya tak faham. Ini kitab, kalau dengan bahasa mohon maaf, kitab Ar-Ruh bukan ditulis oleh ulama-ulama yang menentang ziarah kubur, menentang kirim pahala, bukan. Yang menulis itu adalah mereka yang memang yang menjadi rujukan mereka. Maka tuh ketika saya baca satu persatu, ya Allah, jemputlah untuk beli, cari kita itu supaya kita boleh persiapan untuk kematian. Persiapan untuk kematian. Sebab kita tidak hidup lama di dunia ini. Kalau masalah harta kekayaan, berapa ramai orang hidup di atas dunia ini yang mereka tuh kaya. Dan telah berlalu masanya. Juga mereka yang hidup di dunia dulu kaya, sekarang dah tak ada lagi di dunia. Kita tak nak mengulang kalau kita ada harta, tetapi kita lupa dengan satu kematian. Sina Ali Zainal Abidin. Ini perlu kita sedikit untuk di ujung daripada kuliah. Kalau kita akan marah kalau ada orang datang ke rumah untuk meminta. Sina Ali Zainal Abidin, kalau ada orang datang ke rumah, beliau katakan, saya lebih baik orang yang datang ke rumah saya tu nak meminta hajat keperluannya berbanding daripada dia datang ke rumah saya untuk membawakan hadiah. Saya tak suka orang datang ke rumah untuk bawa hadiah. Sebab ketika ada orang datang meminta ke rumah kita, itu seperti orang itu bawakan, katakan dia minta duit, berarti duit kita dibawakan ke akhirat. Apa yang kita sumbangkan seperti dia membawakan untuk kita ke akhirat. Maka tu Sina Ali Abidin mengatakan, terima kasih Tuhan mau menerima impak saya. Kan kalau kita rasa bangga kalau memberikan impak pada orang lain. Sina Ali Abidin tidak. Beliau katakan, terima kasih menerima pemberian saya. Macam tu juga kita dijemput, ketika beliau jemput orang untuk makan. Terima kasih berkenan untuk datang menghadiri jemputan saya. Sebab ini adalah benda ataupun harta kita yang dibawakan ke negeri akhirat. Kalau kita kan terima kasih rasa kita ada bagi sumbangan pada orang lain, kalau kita merasa merasa hebat. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita kena ada aset di sana untuk kita bertemu. Kalau kita ada duit, pastikan ada duit yang kita pernah kirim ke alam sana untuk akhirat. Karpet, sumbangan, kipas, bayarkan bil, air, dan apalah yang boleh kita untuk kebaikan. Itu akan terus mengalir pahalanya kepada kita. Maka itu tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan mengakhiri Ramadan. Apa pengakhiran daripada Ramadan di tangan kita? Pastikan di 10 hari terakhir ini kita banyak-banyakkan untuk mohon agar Allah bebaskan kita daripada api neraka. Itu yang paling penting. Allah bebaskan kita dan Allah terima segala amal ibadat kita. Teruskan kita menghidupkan bulan suci Ramadan dengan segala macam amal ibadah, membukakan orang yang berpuasa yang pahala dia sangat-sangat besar untuk kebahagiaan kita. Itulah benda-benda yang kita kirim ke alam barzah, kita kirim ke akhirat. Kita hadiahkan karpet, berarti kita seperti mengirim karpet untuk kita di sana. Bukan bentuk karpet, bukan, tapi kebahagiaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Satu kalimat yang kita baca sangat berharga. Bahkan doa-doa daripada kita itu sangat berharga untuk orang-orang yang telah mendahului kita. Jadi kalau kita pergi melintas di kawasan perkuburan kaum muslimin, kita ucapkan salam. Ucapkan salam, mereka kenal. Dalam hadis disebutkan, apabila seorang mengucapkan salam kepada orang yang meninggal, yang telah meninggal dunia, yang dia kenal, Allah akan kembalikan roh orang tersebut untuk menjawab salam. Dan sangat bertuah mendapat kunjungan daripada orang yang hidup untuk menerangi kubur mereka. Mohon maaf kalau bahasa bahkan dihimpit,
Itu adalah kebahagiaan mereka. Dan satu kisah yang terakhir untuk saya kongsikan dalam kitab Ar-Ruh. Seorang bersahabat meninggal dunia, salah satu dalam mimpi dimimpikan, saya melihat minggu pertama setelah meninggal dunia seolah-olah dia ahli neraka. Terkejut kawan, Allahu Akbar, kawan, aku masuk neraka. Selepas seminggu kemudian berlalu, hari dia risau, kirimkan pala, kirimkan Fatihah, kirimkan hadiah amal ibadah untuk si mati. 1 minggu kemudian dia melihat orang tersebut sekarang menjadi ahli syurga. Ditanya, dulu minggu lepas saya lihat kamu menjadi ahli neraka, sekarang kamu menjadi ahli syurga. Si mati menjawab, sebab di dekat kawasan saya dikebumikan itu dikuburkan seorang soleh, seorang yang baik, dan Allah memberikan syafaat kepada jiran tetangga kubur, itu maksudnya yang dah mati, 40 orang. Saya termasuk di antara salah satunya. Maka itu tadi yang tentang kisah Syekh Said Ramadan Al-Buti. Beliau mendapat kehormatan dikuburkan di samping Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Kalaupun tak di samping sangat, area situ. Maka itu tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, persiapkan untuk kita hidup dan jangan lupa untuk persiapan untuk kita pergi ke alam barzah untuk melintasi masa untuk sebelum kita pergi ke akhirat. Sekali lagi, masa kita di dunia 60 tahun, 70 tahun, 100 tahun sekalipun, tetap itu hanya sedikit saja berbanding dengan masa penantian kita di alam barzah nanti. Dan kita pastikan kita tidak mempunyai urusan masalah dengan orang-orang di sekitar kita, sehingga nanti apalagi hutang seumpamanya itu, bahkan fisabilillah, jihad sabilillah pun tak dapat untuk membayar hutang tersebut. Nabi tak mau mensolatkan orang yang ada hutang yang ketika dia meninggal dunia. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti pesan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq tadi, kaya pun tak berarti kalau dengan usia, dengan keadaan yang yang tidak dimanfaatkan. Maka duduk kita di sini, insya-Allah kita buat duduk saja. Niat iktikaf tadi daripada lepas subuh sampai sekarang itu dah dihitung pahala oleh Allah, dijauhkan oleh Allah sejauh 70 tahun daripada api neraka. Maka itu Al-Fakir sama-sama mengucapkan selamat menjalankan ibadah suci di bulan suci Ramadan, dan selamat menjalankan hari-hari 10 terakhir di bulan suci Ramadan. Kita isi, kita teruskan. Jangan kita lemah semangat, jangan kita lemah untuk merasa bahawa kita dah penat dah 22 dah. Hari 23 kan? 23 hari ini. 22 hari ini ya? 22 hari ini. Malam ni 23. Jadi maknanya tinggal 8 seminggu lagi ya. Tak terasa tuan. Dia akan berlalu. Jadi kita manfaatkan, kita gunakan. Mudah-mudahan Allah ampun dosa-dosa kita. Kita akan ziarah, kita akan balik mengunjungi sanak jiran tetangga kita. Jangan tak berkunjung yang sempat balik kampung. Mereka-mereka yang telah kita tinggalkan, dia akan seronok dengan kunjungan kita. Dia dah lama meninggal dunia. Nabi sebutkan dalam hadis, sangat seronok mereka dengan salam kita, kesejahteraan kepada ahli kubur. Maka tu kenapa bahasanya Assalamualaikum ya ahlal kubur. Kum tu berarti khitab, bukan salamu alaihim. Kum. Kalau itu mayat yang mati, ya dimatilah, tak ada apa-apa pun. Kenapa Nabi ajar kita Assalamualaikum? Contoh, ada orang jauh, misalkan, kan roh dia dah, tentu patut bukan Assalamualaikum, Assalamualaihim, itu jauh. Ternyata Nabi ajar Assalamualaikum. Itu berarti khitab kepada orang yang boleh mendengar dan boleh menjawab. Menjawab mereka tuan, seronok mereka. Maka itu mudah-mudahan yang kita boleh balik nanti ziarah.
ke rumah pula, ke kubur ayah, mak, ibu kita yang dah meninggal dunia. Setakat baca Yasin, surah Fatihah, hadiahkan, insya-Allah itu akan bermanfaat. Dan yang terakhir, mudah-mudahan kita diberikan usia yang panjang oleh Allah agar kita terus untuk menambah amal ibadah, berkah umur kita boleh buat untuk taat kepada Allah, dan rezeki kita halal supaya kita tidak terganggu dalam melaksanakan taat kepada Allah. Dan mudah-mudahan rezeki kita yang lebih kita jangan lupakan untuk kita infakkan dan sedekahkan, kita kirim lebih dulu ke akhirat supaya kita mendapatkan kebahagiaan. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya Allah ilman nafi'a wa rizqan wasi'a, halalan wa thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. Allahumma tawil a'marana li ta'atika ya Allah. Allahumma tawil a'marana li ta'atika ya Karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.